Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Qheshwa parlayninchej chuwalla kakuchun. Qheshwa parlayninchej chuwalla kakuchun. Taripapushanchis pichus kashan doña Máxima, ¿eh? Doña Máxima, mayqen kashan sutiyki completo? Máxima puni. Apellidoyki? Vázquez. Máxima Vázquez. Ima comunidadmanta kanki kan? Kay Cristo Porvenir. Cristo Porvenir. Ajá. Ya. Doña Máxima. Kunan imitata awarisqa? Llijllata awakushani. Campopi kay campopiqa awaykupuni, chaywanpuni kawsayku, ¿verdad? Imawan kawsajkuy. Ni pi mamalla yachachikuwarqa, mana pipis yachachiwanchu. Mayka watasniykipi yachakurqanki awayta? Ñuqa naymantaqa catorcemantaqa awallarqanipuniña away yachanipuni awakullanipuni manapuni yachani ñuqa leeytapis chayllawanpuni kawsayku kay campopiqa. Imitasta yacharqanki awakuyta? Punchusta, llijllasta, camata, kunanqa chayllaña, ¿verdad? Chantaqa unayqa asustapis awaj kanku, pero yacharqani, pero kunanqa manaña atinichu unqapunicha. Ah, licencia pallayni pallaycha yacharqanipis kunan manaña, mana chay ropatachu churakuni kunanqa, waj kay ujtaña churakuni, kunan kayllatami punchullatawan llijllatawan camata chayllata. Yuyarisun, yuyarisun, ama qonqasunchu. Yuyarisun, yuyarisun, ama qonqasunchu. Inti kanchamusqa, jallalla, jallalla. Inti Ima tiempopi tukuchan awayta? Ñuqa aswan awani killapi jina tukuni. Samarispa pero? Ajá. No, pero riyariyta atikuncha. Awani kunan chay chititasña qhawana, kunanpis ni awanichu. Yaqa semana kurajmantapuni qhawayani. Chanta ajina uj día pascuasninmanta jinaqa killapi tukurani. Pero ñuqa untaypi awakuni wakinqa imaynatachu tukunku ma unaypichu tukunku nillankuqa. Ñuqa ma untaypi tukuni. Kay telaytapitaq yanapasurqa kanchu sapitayki o iskaymantachu telanki? Iñikitallawan telakurqani. Ah, iñikaykiwan. Ajá. Ah, Chay imillita. Yanapasunki Yanapawan payllanta mana wajta nikurqanichu. Paywan ñanwanpas mana mink'akurqanichu. Chanta a veces mamaywan telani kayqa prestata telani kaytaqa. Hina telasqa telataña kayman apamuni. Ajina chay chititasniy qhawana kanku chayrayku rantikuni kaytaqa imata noqa ruwasaq. Ari, rantikuni noqa Taragoman rantikuni. Ma atikunman kay ruway. Ari, ovejamanta puskaspa tinkraspa awaj kanku. Ama noqajtaqa machu ovejamantachu rantisqata. Kay qhaway llusk'ita. Chantapis kay kay k'aspisitus kunan qhawashanchis, kaypichá ruwakunki? Kayqa eucalipto. Eucalipto k'aspi. Ajá. Eucalipto, mama kayta k'utukamullayku. Eucalipto. Ah, ya, ya. Kay imataq? Kayqa hak'ashiya tetramanta. Ah, ya, ya, ya. Ya. Kaytataq, kaytataq may lazo kay. Kay lazo, chay lazowan mat'inki. Ya, chay imamanta ruwankichis chay lazota? Kay lazota. Ari. Waq waka qaramanta. Waka qaramanta. Chay kunitan sik'ishanki chay. Kay? Ari. Luq'ipi. Luq'i. Ya, chay igual ruwakullankichis o rantikunkichis? Wakin yachaqkunaqa ruwanku nin kaytaqa. Chunta kayqa ruruqa. Ya. Kay tullituy kayqa wich'ana chay llamaqta chakin unquchkan chayta. Wich'una. Ajá. Ya. Chaywanpuni awakun sumaqta? Ah, chaywanpuni, chaywanpuni awanchis ima mana waj kanmanchu wich'unaqa. Kayta rantikullantaq uj kunanqa k'aspimantapas ruwallaqñataq kasqanku wich'unata hina. Ah, kallaqtas pero manas chaywan awinichu noqaqa. Ya, chay tullitupunicha kashan. An k'aspiwanpuni noqa awinini. Ya. Ah, mamas apamunku kaytaqa. Ah, ya, waj ladosmantachu? Ah, waj ladomanta haqay, Llama tullucha chay? Ah, llama tullu. Ma carwa tullu, carwa tullu kaqtinqa ruwakullayku mana noqayku. Ari. Chanta wawasniyki yachankuchu awayta o nichu? Mana paykuna yachankuchu, ujlla yachan. Chay ujpis yacharina, pero ma ma munanchu awayta kunanqa. Illisllapaq chanta yupasqatachu telankichis kay k'aytitusta? Chay colorcitos. Kastullata yupay, kastullata chantaqa mana yupaq. Chay kashan kay kuskanman mana, kastullata. Ah, kay k'uynasitillanta. Ya. Ah, kastulla chanta kay pampanqa ma. Ya, mayk'a kutista kayta iskaytachu kinsa mayk'a kashan? Kinsa, Kay kantitumpi kajan tawa. Tawa, Ajá, 4 kajan. Chantapis. Chaymanta iskita chastulla yupay, kastulla yupasqa chanta ma. Puraj ladoman. Ari, puraj laytuman kaypis. Igualito kananpaq. Ari. Chay colorcitosta qankunachu akllakunkichis o ima colortapuni utilizankichis intiroykichis? Kaytapuni noqayku utilizayku. Chay color. Ajá, kay colortapuni. Chantaqa uj lado mayoretaqa ujintataqpis utilizallanqataq noqa kaytapuni utilizani. Kamata imakunkichis awanki? Kamataqa simintapi. Ratulla, Rato kamataqa awani. Astawan ratuchu. Ari, astawan waqtamantaqa ratutaqa. Chicha. Costalta qhasillami awanchis, pero noqa kanman nuevas imuchis ranrarpasqa. Kunan mana awajanichu. Costaltapis uj iskay semanata awanki awaspaqa. Kunan mana awaniñachu chhayna thutapojtin manaña cargapipis ancha purinñachu pra. Chanta chay thutapuyllataña mana mana awanichu. Chayta sapa lado awajtiyki pasachin chay mituta. Ari. Sapa wich'uspa. Ah, sapa wich'uspa. Ah, nini kay. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Qheshwa parlayninchej.